1901. Voilà 119 ans depuis que le Mahatma Gandhi a posé les pieds dans cette maison située tout près de la route Bois Chéri à Moka. Elle est l'un de nombreux lieux historiques de Moka. Moka, c'est également l'un des sept districts où se disputeront les élections villageoises du 22 novembre. Bienvenue au cœur de l'île. Moka, ce nom, le district et le village le doivent à l'introduction d'une variété de plants de caféiers originaires de la région de Moka, ville de la péninsule arabique. Nichée au cœur de l'île et bordée par la majestueuse chaîne de montagnes où culminent les emblématiques pics du Pouce et du Peterhof, le district de Moka compte officiellement 17 villages et 83 672 habitants. 17 villages qui regorgent d'histoire avec chacun leur particularité. Le village de Moka, au cœur de l'île Maurice, une ville en devenir. Nous parlons là d'une ville intelligente, la Moka Smart City, axée sur le développement durable. Moka, le village pavé de Champ de Canne et qui était jadis à vocation agricole, est appelé à se réinventer, mais les traces du passé ne s'effacent pas. La Moka Smart City est appelée à être un modèle de cité intelligente. Sur 500 000 hectares de superficie, avec 15 000 nouveaux habitants à terme, ce village regorge de pépites. Comme cette maison ancrée dans l'histoire qui a accueilli le Mahatma Gandhi en 1901, nous avons rencontré l'une des occupantes actuelles. Ti ena enn bann lot dimoun ki ti avan dan sa lakaz la, me nou, nou ti pe res isi kom lokater, nou ti reste. Lerla madam la ti pe dir nou koumsa ki isi, so misie ti pros avek Gandhi, me li ti pros, me kan zot ti pe ale vini al Lenn, be letan zot zwenn li. Be lerla, enn zour letan li pe vinn promne Moris, li vinn fer enn detour, be lerla li vinn rann li enn vizit, me li ti pas enn lanwit isi, dan sa lakaz la, li pas enn lanwit, li reste. Tou so zafer, zot ti ramas lor grenie lao. Me apre, letan ek siklonn, letan met lord, tousala, anfin, inn met lord, me nou, nou pa kone kot sa finn ale, ou konpran. Autre habitante que nous ne présentons plus, Shakuntala Hawaldar. Bobwa, enn plas tre spesial. Mwa, mo santi Bobwa spesial pou plizier rezon. Premie, li enn plas kot tou sanctity. It is, kot to pou gagn Peterboat? Bobwa. Kot to pou gagn sa zoli montagn la? Bobwa. Kot to pou gagn fore la? Bobwa. Kot to pou gagn larivier? Bobwa. Savedir tou bote, beautiful things of the island is konsantre dan enn landrwa apel Bobwa. Alor Bobwa pou mwa enn special place. Le district de Moka, également une education hub. Direction Saint-Pierre à présent, poumon économique du district. Certains habitants se disent satisfaits des développements, tandis que d'autres font part de leurs attentes. Pa koule, 2 zour, 3 zour, delo pa koule, ou sone, zot dir ou zot pou avoy kamion, finalman, kamion pa vinn ditou, ou pena delo. Mo ti fer demars pou gagn latab dan bazar. Konbien fwa mo fer aplikasion, mo fer tou, me finalman, zame sa misie la inn ed mwa, mo pe travay la. Wi, eleksion vilaz, bien bon, me selman mo pe atann ki gagn bon semin kot nou, dan nou landrwa nou reste, simetier rod, sirkonstans, finision enn HDC. Me semin la pa bon ditou, li pran depi kot finision enn HDC pou al dan Monselman VRS 2 ou 3 Lavenir. Me semin la pa bon, semin la dan dife. C'est sur la gare de Saint-Pierre que nous rencontrons également Ved Goulam, président du village de Moka. Il nous parle des projets accomplis. Si nou pe port nou kandida zordi, se parski mo ankor kapav rann mo vilaz servis. Parski seki mo'nn fer dan mo vilaz pa ti existe lontan. Par lexanp, ou get sa bazar Sin-Pier la, se mwa, kan mo ti prezidan, nou'nn koumans sa proze bazar Sin-Pier la. Ekoute, mankman pa manke, me touzour nou kontan amelior lesor de popilasion. Parski mil ou fer pou bann abitan, zame tou dimoun, nou kapav fer tou dimoun plezir. Sankar Singh Doorgachurn est lui chauffeur de taxi en lice pour ces élections. Il a une autre vision pour son village. Me zordi zour bann konseye, ena boukou konseye pey zot, me travay pa fer. Me nou vilaz, il est vrai, inn fer progre, me ena boukou mankman. Kote bann zenn, kote pou bann infrastriktir, bann senior citizen, ena enn mankman. Kone nou ti ena libreri ek computer room kot nou. Sa lekip, ansien lekip sortan la, inn fer ferm sa. Me si zenes zordi, ou bizin ena lakiltir, ledikasion pou bann, kouma sa apel, bann zanfan evolie. Si ou pa pou donn zot fasilite, kot zot pou evolie? Ladrog. Que pense le président sortant du district de Moka, Sudhir Sewnaran ? Il fait le bilan de son année passée dans ce fauteuil très convoité. Je suis sûr et confiant d'une victoire. Et élection, c'est élection. C'est jamais gagné d'avance, mais il faut travailler. Mais je suis sûr d'une victoire. Gro problem, nou pena as such, me ena bann ti problem parfwa, kouma dir, lighting petet inn brile, quelque chose comme ça. Me sa isi, nou fini reper li a la minit ki swiv. Bon, ti kapav fer boukou plis. Be, enn an, ladan 3 mwa konfinnman. Nou'nn perdi boukou avek le konfinnman, parski nou pa'nn retourn a la normal, me nou'nn fer boukou plis. Le district de Moka n'est pas uniquement réputé pour ses infrastructures, mais également ses bons petits plats. On parle ici du fameux minn bwi gro pwa de chez Al Gou Snack à Saint-Pierre. Le propriétaire raconte qu'il en prépare depuis 1976. Sa lide la inn vini, mo ti kontan manz minn. Me enn zour, be, ti kwi gro pwa kot mwa lakaz. Be, mo'nn esey met enn tipe lor minn la, mo'nn trouv sa mari bon. Alor, be, mo'nn pans pou fer sa biznes la. Mwa, mo spesialite, minn bwi gro pwa. Apre, ena poule ev gro pwa, ena laviann mouton ev gro pwa, ena selman ev gro pwa, oubien selman gro pwa. Tou sa ki dimoun dimande, fason zot dimande, mo done. Les différents villages du district, véritable melting pot. Devant sa petite boutique, s'affairant à ses tâches habituelles, nous rencontrons Rajeshwar. Tou bann delo Lesperans ki vinn rankontre la aster la. Avan pa ti pe vini, avan ti ena enn drin, bann la finn bous li tou. Ena trwa minis isi, premie minis sirtou. Pa trouve dan landrwa. Lor transpor, nou ti bizin gagn sa CNT la, nou zanfan kan pe sot Rozil, li rantre, parfwa zanfan pe res Sin-Zilien, pe desann dan bis. Enn er tan bann la pe diboute, pa gagn transpor. La vie va à son rythme dans ces villages, au chant des oiseaux. Les villageois profitent des loisirs comme ils le peuvent. E sa fer bien lontan ki nou zwe foutbol isi. Apre, kan mo ti tipti, savedir 10 an, nou ti koumans zwe lor semin. E la, ofiramezier, nou trouv enn terin lib. E la, nou dir kifer nou pa profit la. Lerla, nou koumans zwe. Aparaman, enn terin prive. Me nou kontign zwe, se akoz pena terin ditou, pena ni sintetik an plas. Devan, premierman, ti kontan sekirite landrwa. Sa bien inportan, sekirite landrwa, parski, kouma trouve, nou pena boukou kamera dan lavilaz. E ti pou bon, ti gagn inpe sekirite, ti pou bon kote terin, kouma trouve. Ti gagn zwe terin sintetik, pa ti pou mal. Kot lapar zenes, ti pou kapav. Nou ena, be li ase lwin depi kot nou. Avek osi pe aranze, le kote, be li pankor fully develop. Be ti pou bon si nou ti pou fini gagn dan nou landrwa. 45 237 électeurs seront appelés aux urnes le 22 novembre. Le dernier scrutin régional a eu lieu il y a 8 ans. Bon nombre de ces jeunes n'avaient pas encore l'âge de vote.